Bon dia, si, pa un di nos cursonan, anto na school nos di e faculteit di Hospitalidad y Turismo. Pa un di nos cursonan cu ta Events Management, nos a wordo duna e oportunidad pa por recauda fondo pa un non-profit organization cu nos mes por a kies. E yama Ban Uni Man pa Cria Nos Muchanan. Dus nan ta dedica na traha desayuno pa muchanan di kleuter, peuter y basisschool cu no tin manera pa yega na un desayuno. Dus actualmente nan ta yudando mas di 800 mucha na mas di 50 diferente scolnan na Aruba. Dus nos ta hopi contento cu nan a dicidi pa colabora cu nos pa nos por recauda fondo pa nan. Dus awor aki nan nos ta organisando un evento di cu ta e Ban Uni Man Family Night and Raffle Event. Nos ke invita tur e famianan rond di Aruba pa bin. E ta un evento, nos kier djis organisa un evento chikito unda e comunidad di Aruba por bin, nan por siña mas over di e organisacion ki, kico nan ta haci. Nos ta bay tin snacks, ta bay tin coy bebe, ta bay tin entertainment tambe. Nos tin melodia ta bin toca y nos tin Level Up Brass Band tambe ta bin. Nice. Tambe Starbucks ta bay bin pa algo hopi special. Dus nos ta Oh, contento. wow. Okay. Sí, sí. Nos Anto, ta contento cu nan a acepta di bin. Okay. Anto ki dia esaki lo tuma luga? Esaki lo tuma luga 31 di maart, 6 pa 10 di anochi, na Centro di Bario Noord. 31 di maart riba un djabierna. Djabierna, correcto. Okay. Awesome. Nice. Tur hende tin cash? Bo tin rason. Bo tin rason. Tur hende tin cash den momento nan. Pasa yuda bo cartera ta yen. Sí. No, y actualmente tambe nos ta bendiendo rifa. Esey ta bay ta nos main source of revenue. Dus all proceeds cu ta bin di e raffle tickets nan ta bay na e non-profit. Y unda por haya esakinan, dus e raffle nan? Nos tin nan. Nos tin nan. Y si bo volg nos riba Instagram tambe bo ta wak cu Ta pone bo por DM nos via nos Instagram, bo tin mi number di telefon tambe riba e flyer, dus por WhatsApp mi. Bo bo por duna nos e number di telefon, e social media, Instagram page, bo sa pa hendenan por follow bosonan y sa na unda. Sí, claro, nos Instagram ta banuniman underscore raffle event y mi number di telefon ta 560 9170. Ban Uniman underscore raffle event. Raffle event. Y mi number di telefon ta 560 9170. Kiko ta e prijs pa e raffle ticket? Nos, bo por gana djesun diferente premio. Oh wow. Bo por menciona algun? Sí, sí claro. Nos tin un gift card di Starbucks cu un pari na include un pari special gifts tambe hunto cu e gift card. Nos tin un gift card di 150 florin di Setar. Nos tin un weekend stay for two na La Cabana. Nice. Wow. Nos tin un dinner for two na Hyatt Regency. Tambe un buffet breakfast for two na The Palms, tambe ku ta na Hyatt Regency. Nos tin Nice. sunset and or snorkel sail for two di Red Sail Aruba. Dos biaha, dus nu, premio number dos ku tres, tur dos ta. Abo mes por kies si bo kier snorkel of sunset. Dus esei nos ta Nice. ta leuk ku e ta up to the winner ki nan mes kier hasi. Correcto. Sí, esei ta algun di nan. Nos ta hopi agradesí ku nos a haña asina bon premio pa e raffle ku ègt nos ke a bisa un danki masha grandi na tur nos sponsorsnan pasobra sin nan e evento aki no lo tabata posibel. Mi gusta boso design. Ah, sí, hopi trabou. E ta nice, e ta nice. Hopi trabou. E ta, e ta tarda un par di dia pa ègt wak kon pa hinka den otro. El a tarda nos un par di dia pa kis un color palette. I like it. Sí. Nos ègt tabata ke pa Ki e ora ta pa ki ora e consistent. evento ta? E ta seis or di atardi pa dies or di anochi. Dus Sí. 6 pm pa 10 pm. Dus 31 di maart, 6 Sí. or pa 10 or. Na Centro di Bario Centro di Norte. Bario Norte. Y cuanto pa ticket? E raffle ticket? 10 florin pa un ticket y pa un buki ta 100 florin. Ok. Nos tin basta hende cu a cumpra caba y ta bayendo hopi bon. Nos ta Sí. hopi contento. Sí, na, na echt gusta e premio nan ta. Sí, no, it's nice. No, It's sí. nice. Sí, mi ta bista wak basta premio. Sí, sí, basta. Eigenlijk nos meta ta ta 10 premio. Lugar Hyatt ta bin duna nos dos premio e ora nos mane ok ban wak cu nos tan fit e premio number 11 aden e ora mi a hinca e toch aden. No, pero nos a echt mane mi a bisa mi nos ta hopi agradeci pa e premionan. Y con e preparacion ta bayendo? Ta bayendo bon? Ta hopi trabou. Sa mi a echt kere cu organisando un evento asina no ta bay ta dje hopi trabou ey pero nos a underestimate un tiki. No, so bo tin marketing, bo tin traha un budget, bo tin cu haya location, bo tin cu haya sponsors. Y no tur bia sponsorsnan ta willing pa duna donation of vooral monetary donation. Esey ta un di e trabounan mas dificil cu nos tin awor akinan. Pero e ta bayendo. Obviamente stress ta hisa mas cu e dia ta yegando. Claro. Claro. Pero no, e ta bayendo, e, e ta un experiencia hopi nice mes purbando di Nice. yuda un non-profit, pasobra ta prome biaha, anto mi no sa pa mi otro dos membersnan, pero pa mi ta prome biaha cu mi ta haciendo algo asina, yudando un non-profit y e ta gewoon pone bo hap bo wowo con bida no ta perfecto, cu ora mi a echt tende cu nan ta yudando mas di ocho shin mucha, el a echt habri mi wowonan, e tabata un impacto basta Realisa. grandi, so mi no kere e problema ta asina grandi na Aruba. Dus nos a echt hopi agradeci cu nan a acepta nos ayudo y nos ta spera cu nos por recauda lo mas hopi fondo posibel pa nan, pero mas importante raise awareness y pa e comunidad di Aruba por siña mas over di e non-profit ki y si tin famia cu mester di ayudo cu tin mucho no por yega na ni un pan of un juice, bo por sign up pa free, bo no tin cu paga nada. Y si Dus bo ken ke ayuda un mucha, bo por djis paga 25 florin pa luna. Wow, ok. Dus si bo conoce un persona tambe cu kisas bo ta bisiña di dje y bo ta ripara cu muchanan no ta tambe bo por haci esaki, right? Ora? Correcto? Si, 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 claro. Dus, con ta bisa? Duna nomber asina di e persona. Si, claro cu si, Ok, si, nice, si. great. Y e location, unda e ta bay ta? E ta na centro di Bario Noord. Centro di Bario Centro Noord. di Bario Noord. Wel, mi kier a felicita bo, ku bo ta papia vlot na radio, bo ta papia bon, bo ta duna explicacion hopi bon mes. Mi di Hesus, ta beta nervioso, un hende papia cortico, no ta papia dificil pa saca e palabranan, pero abo ta vlot uit, bo ta, bo ta saca nice. No, nan a train nos pa duna presentacion na nos faculteit. Oh, wow, No, ok. nan ta train nos pa, Ah, wel, con pa, bisa nan- pa comunica cu Great job. e publico, dus. Hopi bon Bisa mes. nan cu el a naci bon trabao. Sí, e no ta haci bon trabao. Sí, dus er- Bo, bo colega, bo coleganan, bo por menciona nomber tambe, mi ta supone nan tambe nan por gana toch, bo, na, na, hende por yama nan tambe pa raffle nan of abo so nan tin cu yama? Sí, nan por contact mi otro dos membersnan tambe, mi, e president di e evento cu ta Timothy Fowler y nos tin nos treasurer tambe cu ta filmando background footage awor kinan, Jefferson Wallé. Nan number di telefon si. Mon ta kord'é. Mi por mi por Bo- busk'é, mi por busk'é. No, pasobra si hende ke raffle nan por ta nan konosé nan, ora nan ta boso nan por Sí, kontak nan ta- tambe pa asina por um, Ah, pero mi ta kere Sí, si nan a pasobra skucha nomber si- nan kaba nan sa ta No, sí, kende. pasobra si hopi bia hende ke transfer, Aha. e ora e ta handle e transfers nan, pasobra ami no tin account, dus hende nan ta hon paga ami cash. E ora mi por buska. Y den, Ok. mirando cu ta te 31 di maart, boso ta bay tin algun special places cu boso lo ta? Cu hende lo por pasa anto busca e ticketsnan aki of e ta gewoon cu. Wel, nos ta purba di bay ta all around, awor kinan nos ta djis na universidad, awor kinan nos ta Ok. tiki bezig cu school kesenan, pero awe mes nos ta purba asi nos por bay rond diferente caminda, o asi nos por haya hende. Dus nos ta all around, pero por contact nos, nos por meet up un caminda y ora por duna nan e raffle ticket di biahe ora. Ok. Ok, nos tin Timothy Fowler, e ta president. Bo por haña na 563 9952. I nos tin Jefferson, ku ta e treasurer, dus si bo ke hasi transfer, bo por hasi via dje. E ta 565 8160. Wel, danki bien mas pa ta hunto ku nos tambe den studio i pa por informa nos tambe di boso aktividat tambe. Sí, claro Mi que ke sí. na bo e espacio Yes. pa Éxito. Mi ke na bo e espacio pa invita Eri Full Aruba pa bai evento aki y cumpra e boso ticket. No, mi ke invita henter e comunidad di Aruba pa bin na nos evento, no djis pa have fun, pero vooral pa Contribui. yuda nos contribui na un gran causa y inspira otro hendenan tambe pa siña over di e causa aki y pa djis yuda nan lo mas hopi posibel. Yes, So e ban ta echt yuda un e gran ocho causa. shen muchanan aki. Sí. Y e Sigui otronan haya riba nan e waiting list breakfast. tambe. Tin, tin mas No. Tin waiting list? Tin waiting list Oh, tambe. Dus nos ta wow, echt, okay. nos ta echt spera cu e fondo cu nos recauda por Yega yuda tur. esunnan cu ta bezig ta word yuda caba, pero pa yuda e otronan tambe riba waiting list. Okay. Dus e ta bira Family Night and Raffle Event hunto cu Ban Uniman. E ta bira djabièrnè 31 di maart di seis or di atardi te cu dies or di anochi na Centro di Bario Nort. Yes. Éxito. Danki mi amas. Masha, masha danki.